So cynnes i chi gyd, mae'n braf eich cael chi yma yn ein Oedfa Plygain ni eleni. Yn hyfryd i weld rai gwynebau cyfarwydd, ond rai gwynebau rwy'n tybio sy'n newydd sbon. Ac mae'n gysur i weld rai yn dal copïau cerddoriaeth wedi dod i ganu gobeithio. A very warm welcome to you all. If you don't speak Welsh, then you should have been offered a headset that will provide translation as you entered the building. If we ran out, then I apologise sincerely. It might be possible for you to sit next to the translator upstairs and just try and listen in, but apologies if there aren't enough to go around. If you did get one and there's a problem or you have any difficulty working it, then please go back out to the front and someone will help you play around with it a little bit. Os nag i chi wedi bod yn yr adeilad o'r blaen, mae jyst cwpl o bethau werth ei nodi ar y dechrau. Mae'r toiledau trwy'r drws yma a lawr y coridor, neu gallwch chi fynd nôl allan trwy'r ffrynt, rownd ochr yr adeilad a dilyn y coridor lawr i'r chwith. A mae hefyd werth nodi fod y system gres yn y capel, mae'r bariau metal o dan eich seddi chi wrth eich trad chi, maen nhw'n mynd yn boeth iawn. Maen nhw arno mwyn gresogi'r lle, ond maen nhw'n mynd yn gynnes tu hwnt, felly just watchwch bod chi ddim yn llosgu'ch trad neu yn toddi un o'ch bagiau neu rhywbeth fel na. Nawr, mae lot o bobl wedi stopio gyda'r Nadolig erbyn hyn. Falle bod chi gytre wedi bod yn pacio lan yr addurniadau heddi neu falle'n bwriadu gwneud efori. Mae'r twrci i gyd wedi mynd, hyd yn oed yr twrci ar grefi a chips. Mae'r mince pies di gorffen ac i lot ohono ni, mae'r wythnos yma'n golygu mynd nôl i'r ysgol neu nôl i'r gwaith neu nôl i ryw gyfrifoldebau eraill. Ond heno, ni'n dod at ein gilydd i ddathlu fod neges y Nadolig ddim yn dod i ben. Fod neges y Nadolig yn fwy na just ar gyfer mis Ragfyr. Mae'r pethau i ni wedi bod yn dathlu fel eglwys, pethau falle i chi wedi bod yn clywed amdanyn nhw, yn canu amdanyn nhw. Mae'r pethau fyddwn ni'n clywed yn y carolau heno, mae'n newyddion da. Fod na waredwr, fod na achubwr wedi dod i'r byd, Iesu Grist. A mae'r pethau yma, dyn nhw ddim just ar gyfer yr advent, ddim just ar gyfer mis Ragfyr, ond maen nhw ar gyfer pob dydd o'r flwyddyn sydd o'n blaenau ni. Felly gadewch i ni ddechrau'r Oedfa gyda gair o weddi, a gofyn i Dduw i siarad gyda ni yn ystod y munudau nesaf yma. Nawn ni weddio. Arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am y Nadolig, ac yn diolch am yr holl bethau braf rydyn ni wedi gallu ei mwynhau dros yr wythnosau diwetha. Bwyd da, diod, cwmni, teulu a ffrindiau, anrhegion, yr goleuadau a pob peth arall. Ond arglwydd i ni yn diolch i ti fod y reswm roedden ni'n dathlu. Genedigaeth yr arglwydd Iesu Grist a'r newyddion da yna o lawenydd mawr. Diolch fod hwnna ddim yn dod i ben. A felly fod gennym ni heno, llawn cymaint reswm i ddathlu unwaith eto. A ni'n gofyn felly yn neud i siarad gyda ni heno trwy dy air di, trwy'r carolau sy'n cael eu canu. Ac arglwydd yn gofyn i ti fod gyda ni ar hyd y flwyddyn newydd hon. O Dduw, clyw ein gweddi ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr, falle mae dyma'ch tro cyntaf chi yma a'ch tro cyntaf chi mewn Oedfa Plygain, a felly cyn mynd ymhellach, falle bod werth esbonio chydig bach o drefn yr Oedfa. Nawr, bydd dechrau'r Oedfa yn ddigon cyffredin. Mewn ychydig bach, byddwn ni'n canu carol, cynulleid fawr, mae pawb yn canu. Yna fydd na ddarlleniad o'r Beibl a neges fer cyn bod ni'n canu carol arall gyda'n gilydd. Ac ar ôl hynny, byddwn ni'n dod at y Plygain. Byddai'n cyhoeddi fod y Plygain yn agored. Ac ar y pwynt yna, fydd yna groeso i bwy bynnag sydd eisiau i ddod ymlaen i ganu. Yr unig reol ni'n gofyn i chi barchu yw y traddodiad o beidio ailadrodd. Felly ddim canu yr un geiriau neu yr un dôn a sydd wedi ymddangos yn barod. Okay?
Bydd na ddim trefn sy'n trefn wedi osod, gewch chi ddod lan fel y mynwch chi. Ac unwaith i fi'n tybio, a mae'n gallu bod chydig bach yn awkward weithiau, ydy pawb wedi bod, pawb sydd eisiau, ond unwaith fi'n tybio bod pawb sydd eisiau wedi dod ymlaen, nawn ni gael seibiant, bydd yna garol cynulleidfaol arall, ac yna byddwn ni'n dechrau ail rownd, ail gylch o ganu, lle nawn ni drial cadw i'r un drefn, y bobl sydd wedi canu'n barod, os ych chi'n gallu, os oes ydych chi carol, sbar, os oes neb wedi dwyn eich holl stoc chi o garolau. Os ych chi eisiau, gewch chi ddod lan ail waith, ac yna, ar y diwedd, bydd pawb sydd wedi canu yn dod lan i ganu carol y swper gyda'n gilydd. Nawr, gaethon ni bach o broblem llynedd, achos mae yna fersiynau gwahanol a geiriau gwahanol o carol y swper. Okay? A felly mae yna yn y ffrynt copïau o'r gerddoriaeth, y trefn ni'n defnyddio, a mae yna hefyd y llyfrau yma. A be ni'n gofyn yw bod pawb yn canu yr penillion o carol y swper sydd yn y llyfr yma, fel bod ni gyd yn canu'r un geiriau sydd wastad yn help. Yna, ar ôl carol y swper, bydd yna un carol cynulleidfaol i orffen yr oedfa, cyn bod ni'n cael chydig bach o fwyd a diod gyda'n gilydd. Wel, gobeithio bod hynny'n gwneud sens. Nawn ni ganu felly yn carol cynulleidfaol cyntaf ni. Bydd y geiriau ar y sgrin. Wele, ganed y gwaredwr. Dyma'r hyfryd fore ddydd. Awn i Fethlem gyda'r doethion, gwelwn ef a golwg ffydd. Cyd a ddolwn, wele ddew yn natur dyn. Os ych chi'n gallu, nawn ni sefyll i ganu gyda'n gilydd.
Wel, y darlleniad rwy wedi dewis ar ein cyfynnu heno. Mae'n darlleniad cyfarwydd fi'n siŵr I lawer ohono ni. Lyc pennod 2 ac adnodau 1 I 20. Dyma air Duw. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan, oddi wrth Cesar Awgwstws I gyfrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyreniws yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn I di a theulu Dafydd, aeth Joseph I fyny o dref Nazareth yng Galilea I Judea, I dref Dafydd a elwyr Bethlehem, I ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddyweddu, ac roedd hi yn feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf yn edig. A rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesti. Yn yr un ardal yr oedd bugeiliaid allan archod ei praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele cyhoeddi I chwi y newydd da am lawenydd mawr a bobl. Gallwch heddiw yn rhef Dafydd waredwr. Yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd I chwi, cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun nefol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf I Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, gadewch I ni fynd I Bethlehem, a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar frys a chawsant hyd I Bair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mae'n ei gasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt, ond roedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. Amen. Amen. Nawr, mae'n hyfryd I weld cymaint o bobl yma heno. Mae'r Plygain ac Oedfa Plygain wedi dod yn boblogaidd iawn dros y blynyddoedd diwetha, a ni wedi gweld hynny fan hyn. A fi wedi bod yn trio meddwl i'n hunan, eleni, wel pam? Beth yw hi am y Plygain sydd mor ddeniadol? A fi'n siŵr bod yna lot o atebion, neu lot o ffactorau, a bydd y diddordeb dy fi clywed gennych chi ar y diwedd. Pam bo chi yma? Beth sydd wedi'ch denu chi heno? A mae'n bosib I rai pobl, mae beth yw bod nhw'n chwilio am atebion. A chi wedi chwilio am hob math o lefydd, chi wedi trial y ffads newydd diweddarau I gyd, a dyn nhw just ddim wedi ateb yr cwestiynau sydd gyda chi, a nawr chi'n edrych mewn pethau hun, traddodiadau, pethau sydd wedi goroesi. They've stood the test of time. Falle bod yna eraill yma heno achos bod chi wrth eich bodd gyda cerddoriaeth a llenyddiaeth, a mae rhywbeth am y geiriau yma sydd yn atyniadol. Falle bod rai o'n chi yma achos chi jyst yn hoffi'r surprise, beth sy'n mynd I ddigwydd? Pwy sy'n mynd I ganu? Fi am tybio mae un
o'r pethau sydd wedi gwneud y plygain yn boblogaidd yn y gorffennol ac efallai sydd yn wir heddi yw'r ffaith bod e'n agored i bawb. Fod unrhyw un yn gallu cymryd rhan. Mae hynny mor bwysig yn y traddodiad plygain. Mae'n rhaid i ni ddeall dyw heno ddim yn eisteddfod. Chi ddim wedi dod i Caerdydd's Got Talent. Chi ddim mewn cystadleuaeth canu. Nid perfformiad yw hyn. Dylse y lleisiau ddim cael ei barnu. Falle bydd hwnna'n anodd. Ond na'r gwir, dylse'r lleisiau ddim cael ei barnu. Y geiriau sy'n bwysig. A dyna mae'r plygain yn cynnig yw bod unrhyw un yn gallu dod a cyflwyno geiriau gwych o addoliad. A mae rhywbeth priodol iawn am hynny wrth i ni ystyried neges y Nadolig ac ystyried be ni wedi bod yn dathlu dros yr wythnosau diwetha yma. Meddyliwch am be ni newydd ddarllen yn Luc pennod 2. Fi'n siŵr bod y mwyafrif os nad pawb di clywed yr stori yna o'r blaen. Mae'n gyfarwydd, a felly falle bod ni ddim wir di deall mor anhygoel a mor annisgwyl yw beth sy'n digwydd fyna. So just meddyliwch am foment. Be ni newydd glywed? Mae yna blentyn wedi cael ei eni. Y Meseia. Mab Duw. Yr un oedd wedi ei addo reit nôl ar ddechrau'r Beibl a trwy'r Hen Testament mae yna addewidion a mae yna broffwydoliaethau amdano fe. A nawr mae'r un yna wedi cyrraedd. A pwy sy'n cael mynd ato fe? Pwy yw rai o'r cyntaf i glywed y newyddion da yma? Bugeiliaid. A mae rhaid i ni ddeall yn y cyfnod yma, bugeiliaid oedd un o'r swyddi isa yn y gymdeithas. Oherwydd ei gwaith nhw, fydde bugeiliaid yn aml iawn wedi bod yn frwnt ac yn ddrewllyd ac yn ddigon tlawd. Oedd pobl yn aml yn eitha drwgdybus o bugeiliaid. Ond mae pobl fel hyn yn cael ei gwahodd i ddod ac i addoli. Mae'n amazing. Ni'n gallu deall bod angylion yna, wrth gwrs bod angylion yna. Ni'n gallu deall bod doethion pwysig yn rhan o'r stori. Ond bugeiliaid? Ac eto, dylse fe ddim fod yn sioc. Achos dyna'r math o frenin yw Iesu. Sylwch lle mae e, mae'n cael ei bwysleisio sawl gwaith, mae e yn y presyn. Yn lle bwydo yr anifeiliaid. Dyna sut mae yn dechrau ei fywyd a'i frenhiniaeth ond dyna hefyd sut mae'n byw ei fywyd. Chi'n darllen amdano fe yn y Testament Newydd. Dwi ddim gyda'r pwysigion a'r celebs, dwi ddim gyda influencers y dydd. Mae di dod yn isel. A dyna hefyd sut mae'n gorffen ei fywyd wrth gwrs. Mae wedi dod i ddiodde. Mae'r Beibl yn dweud fod e wedi dod i farw, mwyn marw. A beth sy'n hollol ryfeddol yw fod e wedi dewis y genedigaeth yna, a'r bywyd yna, a'r marwolaeth yna, ein mwyn ni. I achub pobl fel ni. Daeth Crist i'r byd am ei fod e wedi caru pobl fel y bugeiliaid di-nod, di-enw yna, a am fod e wedi caru pobl fel ni. Fel chi heno. Mae pob un ohono ni'n dod yma, mae dyn ni'n problemau, ein methiannau, ein baggage, ein beiau, ein eogrwydd ni. A mae Iesu Grist yn cynnig maddeuant. Mae'n cynnig dechrau newydd. A mae'r gwahoddiad yna i ddod ato fe i unrhyw un.
Unrhyw un sydd wedi gweld ei hangen, unrhyw un sydd yn barod i edifarhau, unrhyw un sydd eisiau cael ei newid a cael dechrau newydd sbon, gewch chi ddod ato fe. A ni'n cael blas bach o hynny yn y Plygain, yn dyn ni. Fi'n siŵr bydd yna rai lleisiau hyfryd yma heno. Ond mae'n anhebygol, bydd unrhyw un yn ein plith ni, fydd beth yn canu ar lwyfan Cardiff Singer of the World, neu'n cael rhyw wahoddiad i'r Sydney Opera House, a falle bod rai ohono ni sydd yn mynd i ganu heno erioed di mynd mor bell ar Steddfod Sir, hyd yn oed, heb sôn am y genedlaethol. Os dim ots, gewch chi ganu fan hyn. A trwy ffydd, wneith e dderbyn ein carol. A trwy ffydd, wneith e'n derbyn ni hefyd. Beth bynnag yw'r mes chi wedi gwneud o'ch bywyd chi. Falle bod chi'n teimlo heno bod neb yn eich nabod chi go iawn, neb yn eich caru chi go iawn, neb eisiau chi go iawn. A dwi'n hwnna ddim yn wir, gewch chi ddod at hwn. Nid cantorion perffaith mae eisiau, a nid pobl perffaith mae eisiau. Y pobl sy'n dod ato fe mewn ffydd. A wneith e ddim yn gwrthod ni. A felly, heno, mae gennym ni reswm i lawenhau, a mae gennym ni reswm i ganu. A felly, mae'n hyn bryd i ni ganu carol arall. Nawr, mae lot o'r carolau ni'n canu heno yn hen ac yn anghyfarwydd. Mae'r garol ni'n mynd i ganu nesaf yn anghyfarwydd, nid dyma'r un iawn, yn anghyfarwydd, ond dwi ddim yn hen o gwbl, mae'n newydd sbon. Mae'n garol sydd wedi cael ei chyfansoddi gan un yn ein plith ni. Mae'r traddodiad Plygain yn fyw, a mae ysgrifennu carolau Plygain yn fyw hefyd. Un Rodri, un newydd Rodri. Beth yw'r geiriau, Ros? Sy'n gennyr... ymddiheuriadau. So, be nawn ni ni gadw'r un newydd sbon tan y diwedd. Ni ddim eisiau bita mewn i'r amser carolau Plygain. Ymddiheuriadau myni. Felly nawn ni ganu o henffych i ti faban sanctaidd. Os mae hwnna'n iawn gan bawb. Rhif 29. Henffych i ti faban sanctaidd. Plygu yn wylaidd i ti nawn, gan gydnabod yn ddifrifol werth y ddwyfol ras a thawn. O ymuned daearolion i dy ffyddlon barchu byth, gyda lluoedd nef y nefoedd, yn dy lysoedd Iôn di-lyth. Eto, os ych chi'n gallu, nawn ni sefyll i ganu. Oh
Mae'r Plygain yn awr yn agored.
tlawd. Cofio'r engil yn cyhoeddi, gen i diw mewn gwisg o gnawd. Daeth Nadolig fel arferol, ac mae music yn hob man. Music Brian mynd i Plygain, music Helaeth glachau llan. Rhaid i ninnau gyda'r doethion, a'r bugeiliaid i gael trem, ar yr hwn sydd wedi ei eni, draw ymheseb Bethlehem. Diolch doedd Cristau goron, oedd wir fodd, mwyn coroni Sion, oedd wir fodd. I blygu bendi halog, o dan y goron ddreiniog, i ddioddefdir miclidiog, o'i wir fodd, codi pen yr eog, o'i wir fodd. Am hyn bechad'r brysia fel yr oed, i mofyn am y noddfa fel yr oed. I tir agorwyd ffynon, a ilch y glwyfau digon, fel eira gwynan salmon, fel yr oed, gan hynny
Ar dymor gaeaf dymar wyl sydd anwyl un, oedd sain llawenydd ymhod lli, waith genir Iesu gwyn. Tatseiniwn glod a llafardon, rhaid rhoi dylodion lef, gan gofio'r pryd y gwelwyd gwawr yn einiog mawr yn nef. Ar gyfer heddiw maban mwyn a gaid o'r forwyn fair, ac yno gweled dynol rhyw o gloniant yw y gair. Mae Duw gorych a mis a nawr mewn presed lle pawrir. O gwelwch lioedd deiar lawr, diriondeb mawr y drych. Wel dyma gysur mawr i'r gwan sydd beunydd dan ei boen, fod gwyn maddeiant, meddiant mwyn, yn wyneb addfwyn oen. Mae'n galw drwy'r efengil byr ar bawb yn dyner Diolch. Nesewch a tair gynteddau'r tad, trigaredd rad a gewch. Fe beri cariad Iesu ci, beth yw ryfeddi'n faith. Datganu ei fawr, ryglyddaw glod, sydd gormod gwaith.
Hyn oll yn awr allwn ni, sef llawen godi llef. Pa fodd yn well I seinio clod, cawn wybod yn y nef. Cyfle ola chi. Mynd I gyrraedd y top I ddim rhy hwyr. Dyna diwedd y cylch cyntaf. Felly ganwn ni Carol cynulleidfaol efo'n gilydd. Ymddeheiriadau eto am yr trafferthion technegol fy mai I yn llwyr. Nawn ni ganu o ddirgelwch mawr dywioldeb fel Carol cynulleidfaol. O ddirgelwch mawr dywioldeb, Duw yn natur di. Tad a brenin tragwyddoldeb yn natur di. O holl ryfeddodau'r nefoedd dyma'r fwyaf ei dyfnderoedd. Testyn mawl di derfyn oesoedd Duw yn natur dyn. Nawn ni sefyll I ganu. Tad a brenin
Caerdydd na welwyd ei ail, creiad y byd nath owyniad yr hael, o'r ei aidd a gofir yn gynnes ei gan, a'n flor ail yn dio a deiar ar dan. Y testyn llawennaf i'n moliant y sydd, fe aned i'n geidwad do gwariodd y dydd, yn geidwad i deimlo dros frodyr dan fai, yn Grist ein gwaredi i'n cadar neu fraich. Mewn gwyl fawr rhagwyddol sydd eto i ddod, molian nhw'n ein ceidwad, datgan nhw'n ei glod. Cyd-seiniwn Hosanna, nes at sain ynen. Rown i ddogoniant a moliant. Amen. Froddau y llawen ha, heddiw daeth newyddion da, ser yn beth rendirion de, daeth i law blith y ser. Mae'n creawdwr mawr y byd, mae'n cynhalio'r oll i gyd, mae'n achawdwr dynol rhyw, heddiw gyda ni yn byw. Enfych i ti bore cyn, bore prynedig dyn, ganed holl Jerusalem, ganed Grist ym Bethlehem. Mae yr awyr fel y llawn, o'r arogledd hafryn hawn, ar ddisber o syrthiod caig, o'r anthemau o seddfaig. Brenin y brenhinoedd ddiw, ble mae pales gan o'i diw, ble mae baban pyr y nef, yn y preseb welef. Enfych i ti bore cyn, bore prynedig dyn, ganed holl Jerusalem, ganed Grist ym Bethlehem. Na genid mewn palas gwych, ond yn preseb gwelyrych, un trafod a fod y lawd, i'r sgynol diw mewn gnawd. Ninnau bod wyt hyd y nef, yn y ostyn gerddwyddef, sy'ch dyddagrau enau trist, do fe anwyd Iesu Grist. Enfych i ti bore cyn, bore prynedig dyn, ganed holl Jerusalem, ganed Grist ym Bethlehem. Enfych i ti bore cyn, bore prynedig dyn, ganed holl Jerusalem, ganed Grist ym Bethlehem.
croesawiad sydd. Fe ganodd seren o'r y byd, sef holl angelion Duw yn hyd. Fe ganodd y broffwyd I gyd, heb fod yn gai, heb fod yn gai. A phan a chanwn un a ni, am gael Jehova mawr ei hun. Mewn dill fel dyn ac arell lun, un gwirweddhau, un gwirweddhau. O ryfedd ras y cariad ci, a darfyd wyn, un blith y meddyg Iesu mad, Samariad mwyn, Samariad mwyn. Gadaw o ddosedd nef o wlad, a'i werthus oedd endless had. I lawr y daith o lysau dad, un hisel dir. O naturles cymerodd rhan, bydd o moswm ym mhob man. Mae'n baid I gwael mewn byd yn wan, mae'n bod yn wir, by'n bod yn wir. Mae'n eto dod yn barod bom, tra bydd o'n byw, tra bydd o'n byw. I ymgyfarfod mewn gwirfig, bob dydd am Duw, bob dydd am Duw. Rwy'n gyfrif o'r chwiliaeth hon, ni'n cael esgusion gen ei ffron. Mewn adwain graidd y galon gron, mewn golwg rydd, mewn golwg rydd. O am mae'n caffael yn ddoe, fel gofon eddys glant y ne. Bydd o'n ein lle ar eil ar dde, pan ddel ei dydd, pan ddel ei dydd. Mae gwahoddiad I ni heddiw I gadw gwyl. Cliwch eich gel y clich yn galw o cadw'n hwyl. Gwyl I goffa'r bore dedwydd, genedigaeth Crist yr arglwydd. Roedd yn foliant am y newydd a chadw'n hwyl. Heddiw gan draw y methlem, y gwir seilo a'r caer solemn. Ai addoli ef a ddylen a chadw gwyl. Dyma'r hen adfewyd fore nawr wedi dod. Dyma'r gwreiddyn o gift Jesse nawr wedi dod. Dyma sylwedd y cysgodau, dyma ddiwedd yr aberthau. Yn y presau mewn cadachau, nawr wedi dod. Dyma fachgen hesau'r proffwyd, dyma'r mab I ni ar o ddwyd. Dyma'r ffordd I fyddol fywyd, nawr wedi dod. Gwelwn gariad rad I fesur o ryfedd ras. Ganwyd ceidwad I bechadur o ryfedd ras. Caf ei eni o far i'r forwyn, roedd eslaeth ei bron i'w brenin. Ac ei daliodd ar ei deilyn o ryfedd ras. Rhyfedd y
oedd ei gnawdoliaeth, rhyfedd yn ei enedigaidd. Rhyfedd fywyd a marwolaeth o ryfedd ras. Crist agorodd ffordd-un gwared, clodydd o byth. Crist andygodd o'n caethiwed, clodydd o byth. Iesu hynod roes ei hunan, dros bechadur aiog a flan. Yw aredio feddiant Satan, clodydd o byth. Ar ei lais bechadur gwrando, nid yw'n gwrthod neb ddel ato. Ond yn derbyn pawb a gredo, clodydd o byth. So, os y rai sy'n wedi cymryd rhan eisiau dod ymlaen i ganu carol y swper felly. Done.
Gai ddiolch i chi eto am ddod, gai ddiolch i bawb sydd wedi cymryd rhan a wedi cyfrannu. Mae yna fanteithion a diodydd, dwi ddim yn swper fel y cyfryw, mae yna bethau i'w fwyta ac i yfed, felly peidiwch rithro i ffwrdd. Gai eich atgoffa chi, os ych chi wedi cael offer cyfieithu i'w ddychwelyd neu gadael ar y sedd. Ac mae yna rai taflenni o gwmpas y capel. Os ych chi eisiau mwy o wybodaeth, os ych chi eisiau ni gysylltu â chi am wahanol faterion, mae croeso chi lenwi'n o'r rhain i fewn a roi yn y bocs di ar y ffrynt. Nawr, ni'n mynd i ganu, gobeithio, carol newydd i orffen. A falle bod e'n well bod ni yn canu hwn ar y diwedd wedi'r cwbl, achos yn yw, mae'r traddodiad Plygain yn fyw, ac fel wedes i'n gynharach, mae hyd yn oed carolau Plygain newydd yn cael eu hysgrifennu, sydd yn beth hyfryd ac yn beth gwych. Felly, os ych chi'n gallu, nawn ni sefyll i ganu rhof fy mryd ar Iesu'n unig, ac yn ar ôl i ni ganu, os newch chi aros yn sefyll, a na i weddio i orffen yr oedfa. Diolch.
ti, ein bod ni heno wedi gallu canu geiriau hen a newydd, ond yn sôn am yr un gwaredwr. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gofyn, bydde di yn gwylio drosto ni nawr heno ac yn y flwyddyn sydd o'n blaenau, helpa ni i dy geisio di mewn ffydd. Ac yn awr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân i fod gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.